Bueno, antes de despedirnos, tenemos el honor que hoy una de nuestras coristas cumple años, Silvia Pietrovecio, y vamos a cantarle.